Contoh na ureueng inong meunoe neuku bak Facebook ka ituléh kan, nama meusti nan Sapiah nama asli kan. Tapi watèe tuléh nan nama Sofa. Sofa kan kursi entah. Nama Sofa, tuléh nan, kan? Pekerjaan mencari ridha Allah Subhanahu wa Taala, ya kan? Mendambakan seorang suami yang saleh, yang menjadi imam dalam hidupku. Peureulèe keu lakoe menjadi imam, ha. Tanyoe meunyoe peureulèe lakoe beujeuet keu imum, tanyoe siap jeuet keu makmum. Nyan cerita. Jinoe keupeue imum tanyoe, i rumoh tanyoe na imum, nyoe hana makmum. Maka Allah hana lagèe nyan. Meusti lagèe contoh meunoe, tacok sidroe ureueng di Pirak Timu, tapeugah geukheun lé Pak Camat, "Droeneuh mulai uroe nyoe lôn lantik jeuet keu geuchik." Geuseuôt lé ureueng nyan, "Ka, alhamdulillah Pak Camat, lôn ka neulantik jeuet keu geuchik, tapi gampông teuh." Geuseuôt lé Pak Camat lam uteuk rimba jih nyan dua ni. "Droeneuh geuchik inan." Man soe masyarakat? Bui. Meunyoe masyarakat bui keupeue geuchik ilèe? Ada payah hari, ya meunan. Jadi tanyoe meunoe beuka siap ilèe. Artinya meunoe, meunyoe tanyoe peureulèe beujeuet keu beuna imum i rumoh tanyoe, beuna ureueng malém, tanyoe beu-ék peutimang ureueng malém. Ban tajak meutuléh ju bak dayah, "No smoking, no smoking," ngon basa Inggréh, dilarang meurokok bak dayah. Keucuali barô jeuet imeurukok watèe ka glah 7. Glah 7 ka tamat mahli buet, nyan piep rukok. Meunyoe jih ka tamat mahli, masya Allah. Insya Allah ka teupeulara jih. Ka ituri haleue hareuem ka mantap. Ci neukalon bak dayah tanyoe nyoe malam nyoe, Waled sendiri ka hék lôn peurati hana geupiep rukok. Duek Waled hana geupiep rukok, ma aneuk miet ijeuet meurukok, lam mon geuseumpom. Ya kan? Maka seulamat. Gara-gara ituri rukok, ituri ganja, ituri ganja, ituri sabu-sabu. Maka jalan untuk seulamat jok bak dayah. Luar biasa uroe nyoe dayah. Sebenarnya tanyoe kureueng perhatian. Keberhasilan dayah uroe nyoe pemerintah sendiri harus diakui hebat that dayah. Pakon hebat dayah, kecuali memang tidak mau mengakui. Han tatem akui uroe nyoe, tapi yang pasti bahwa kelebihan dayah luar biasa. Pakon? Satu contoh kelebihan malam nyoe bak dayah Waled. Na rumoh sikula lam dayah, ya kan? Artinya rumoh sikula ék tatarek keunoe u dayah. Nyoe nyang luar biasa. Rumoh sikula nyoe barô tingkat puta Waled, SMP. Ka SMA Waled golom? SMP, SMP, insya Allah ukeue akan tabangun di inoe bak teumpat nyoe akan geubangun lé Waled SMA. Bila peureulèe kuliah, meunyoe sempat ka tamat kuliah. Meunyoe geupeugah lé Pak Daramil bunoe 6 thon, meusti 6 thon tinggai bak dayah, paleng kureueng mahli tamat ibeuet. Meunyoe kitab ka tamat mahli. Meunyoe tamat mahli ka seulamat ureueng. Insya Allah seulamat. Ya, neukalon. Bila peureulèe ukeue tapeugöt SMA inoe, bila peureulèe ukeue beuna kuliah lagèe Samalanga. Maka luar biasa, uroe nyoe rumoh sikula ka ék tahu keunoe lam dayah. Ukeue, bila peureulèe nyoe luar biasa inoe di Pirak Timu nyoe akan tapeugöt lam dayah nyoe, lam dayah nyoe akan tapeugöt keu rumoh sikula bila peureulèe. Kantô camat ilikot tapeugöt. Kantô camat ilikot, Kapolsek ikeue, wu, masya Allah. Ya. Ilôn setuju that-that peugöt nyan ku lam dayah, lam dayah. Bila peureulèe kantô bupati lam dayah tapeugöt. Meusti hana paih bupati, taikat ramé-ramé lam kulah tati. Jadi ureueng ka terdidik. Ya, teukeudi jeuet keu anggota, anggota camat, meusti awak kantô camat, awak dayah mandum, awak kantô ka paih mandum, insya Allah göt nanggroe keuh. Meusti teukeudi na Kapolsek lam dayah, aura Kapolsek mandum sanggup baca doa, sanggup beuet mahli, masya Allah, göt donya. Bila peureulèe bupati-bupati tapeugöt lam dayah, nya meunan. Ilôn lagèe nyan setuju. Masya Allah, nyang keujeuet maka tapeugöt nyoe. Keulebihan tanyoe bak dayah. Nyoe meunyoe kana keupeue bahasa jameun that, nyoe bahasa ureueng Pirak Timu jameun ureueng tuha awai. Hai aneuk, geutanyong bak aneuk miet, keupeue tajak sikula aneuk? Keupeue tajak beuet? Ternyata jawabannya simple. Tajak sikula bèk ipeungeut lé gob. Nya kan? Tajak sikula bèk ipeungeut lé gob. Keupeue tajak beuet? Bèk tapeungeut gob. Jadi meunyoe na sikula na beuet, tanyoe han ipeungeut lé gob, gob pih han tapeungeut lé geutanyoe. Pakon na sikula? Pakon uroe nyoe geutanyoe sabe-sabe peungeuet lé gob? Karena ureuëng nyang peungeuet nyan na sikula hana beuet. Na sikula hana beuet. Ureuëng meunyoe na sikula hana beuet, ci neueu beuh, ci neukalon. Bék ôk sagai cara teumeungeut. Meusi ikirém péng 50 juta. Ikirém péng u gampông 50 juta. Na ureuëng nyang mat péng nyan hana beuet, cara ceumeucue kon rak keue rak likot sagai cue-cue. Kiban cara cue teungku pinah nol saboh. 50 juta tapinah nol saboh padum tinggai? 5 juta, cukôp 45 juta na meuho péng. Kon nol saboh sagai tapinah. Meunyoe jumôt teuh tapinah dua boh nol, 500 ribée tinggai péng. Tuan, meunyoe tinggai péng 500 ribée, tinggai pinah limong sagai keu sapeue tan nol tinggai ujong. Ya. Maka beuna sikula, beuna beuet. Nyoe keuh tujuan Walid, nyoe program Walid, walaupun hana geupeugah bak lôn, tapi nyoe program Walid. Geupeugah rumoh sikula di dalam dayah supaya geutanyoe bék ipeungeuet lé gob dan geutanyoe bék jeuet keu ureuëng peungeuet gob. Meunyoe baroekon geutanyoe nyoe tapeugét dayah mantong, seubab pakon? Tapeugét dayah hana sikula, geutanyoe ipeungeuet lé gob, tanyoe hana tapeungeuet gob. Dari segi agama, tanyoe ipeungeuet lé gob nyang dosa gob, gob dosa. Seubab ipeungeuet tanyoe, tanyoe pahala, nyan gét. Tapi uroe nyoe bék lé meunan. Tanyoe bék tapeungeuet gob dan gob bék ipeungeuet tanyoe. Geutanyoe ureuëng Aceh uroe nyoe seb ipeungeuet lé gob. Maka ci neukalon ipeungeuet geutanyoe. Péng Aceh uroe nyoe, nyoe lakée meuáh ru tapeugah ikeue muspika. Nyoe kutakot meuramah keke drop. Ka jameun ka tadeungoe Aceh kaya, Aceh kaya, kop kaya Aceh, masya Allah, ya kan? Aneuk-aneuk geutanyoe taiwoe sikula, iduek ateueh pipa, nangko ateueh pipa gas inan, iduek ateueh pipa, ikheun lagu kan. Nanggroe Aceh, nanggroe lôn sayang, pokok jih nanggroe peunulang Iskandar, nanggroe lôn kaya. Kaya, watée kaya nyan jih iduek ateueh pipa, ateueh pipa gas. Sang-sang gas nyan keulang rumoh jih ilée, padahai ho laén ijak. Hai, ternyata ureuëng tanyoe hana gas iduek. Nyang gura gas yue punggong tanyoe tato geunteuk sagai teubiet. I rumoh ma abéh gas. Teungoh geumagun, ka lheueh maté kompor, abéh gas geumagun. Teuguwoe yah putah hana teupegun, teugun sapeue. Abéh gas geumagun roh nyoe geupike lé yah, ya buet abéh gas, peunoh meja rupanya sapeue tanam. Minyeuk tanyoe na, dumpeue na, nyang keu itanyoe ipeungeuet lé gob. Ha, nyang jeumot-jeumot seumeungeut barokon, ék watée ipeungeuet geutanyoe, masya Allah, watée janji geutanyoe, masya Allah. Watée jak siap, watée kampanye baik, jalan ini akan tak aspal. Tiba jaroe meunyoe keunong tanyoe meuhalin u likot. Nyoe ukeue meuh tapeugét, meuh ipeugah jalan meuh, rupanya ipreh tanoh mirah, ilée ié meuh. Teuta-eu anco jalan. Ya kan? Rupanya watée jok péng hideh ipeugah lé pemerintah, "Ini duit kau bikin jalan-jalan." Ya main-main keudroe. Hai, jalan-jalan. Jalan-jalan ka ya main-main. Tong hana tamah JJS, jalan-jalan sore. Ipeungeuet lé gob, nyang keu uroe nyoe, nyoe nyang peunteng, ka geutanyoe bék lé, bék tapeungeuet gob, gob bék ipeungeuet lé tanyoe kiban cara. Maka jalan satu-satunya agama, maka jok aneuk miet bak dayah. Han maju geutanyoe meunyoe hana jok bak dayah. Insya Allah Walid bunoe geupeugah, sampai péng thon hana geucok, Walid ureuëng kaya geupeugah. Kaya, rupanya beutôi. Beutôi, jok beubiet-biet. Tanyoe bék tanggong-tanggong beubiet-biet, ci jak beuet beubiet-biet. Lôn tuan, lôn tuan pribadi nyoe ka cerita, karena Walid ka cerita, ilôn pih kucerita cit. Ilôn manyak lôn kheun Teungku tinggai ngon mak lôn. Ayah lôn manyak kheun ka hana ayah, tinggai ngon mak lam gubok, lam gubok deurita tinggai. Rumoh meukama tan, sajan mak, dudoe meulinggai mak lôn. Tinggai bak dayah, bahasa geujak jok bak dayah, meunyoe bahasa tanyoe, lôn tuan tinggai bak dayah, adak bahasa lagée ureuëng boh mie na. Geucok mie geupeusoe lam umpang, geutiek binéh jalan hom inan, deuk-deuk troe keunan. Ilôn tuan lagée nyan, tinggai sajan abi jameun. Sajan abi. Sampai pernah watée lôn jak dakwah phon Teungku, meunan phon lôn jak dakwah, bajée hana, hana bajée. Nan tusoe po bajée lôn sôk phon, bajée abi lôn lakée. Bajée pimpinan dayah. Hana lôn keujadian ureuëng lagée nyan Teungku. Ilôn lôn peugah bak abi, "Abi neubi bajée siat kujak dakwah." Geukheun lé abi watée nyan, "Meunyoe ka neujak dakwah, bék sampai hana brok meusaboh bajée jai," kheun abi. "Bék sampai hana brok meusaboh bajée jas." Ha, gét abi, sampai hana lôn sôk-sôk bajée jas, sabab hana brok-brok. Nyoe ka meuninggai abi-abi baru ka keuna bajée dub nyoe. Maka pendakwah nyang paleng meurah lôn tuan. Igob laén ka keunong bajée jah dua lapéh ini itu. Lôn tuan sampai na ureuëng seudeukah bajée jah keu lôn. Ya lôn, lôn cok lôn jok keu abi, brok buet nyan berarti kan buet lôn. Hana teubayang lôn jameun kareuna lôn sidroe tinggai. Maka lôn na lagée nan Abdul Wahid. Wahid satu, seorang diri, sidroe sebatang kara. Tinggai bak dayah. Hana teubayang lôn, lôn teumeung ék moto mewah. Sang-sang meumoto meu payah lôn teumeung ék. Tapi alhamdulillah, kareuna tinggai bak dayah, beuteumeung duek moto mewah neubi lé Allah. Na moto ipat dalam poh walik kala, nyang CRV nyan. Ya. Rumoh lôn teuma peugöt raya rumoh. Cit nyang bak Walid. Rumoh lôn, insya Allah lôn ureuëng kaya di gampông. Cit neu keunoe, na hi ureuëng kaya. Ai nyoe ka meuhi teukabo kamoe kan? Meuhi kan? Walid geupeugah droe lôn kaya keu Walid. Ikei peue kureueng man. Jadi nyoe sama-sama teukabo kamoe. Kon teukabo nyoe seubeuna jih. Nyoe keu syukur kepada Allah. Artinya Allah ka geubi, bék tapeugah. Jadi watée ka geubi kaya lé Allah, bék peugah gasien-gasien droe. Nyan meunan. Tapeugah lagée na laju. Bék watée ka kaya geubi lé Allah, bak ijak peumeurintah jak tipék PKH. Jeuet cit tanyoe bak preh bantuan. Bék meunan lé akai. Akai nyan ka jeuet boh. Meunyoe kaya peugah kaya, tipék bak laén ngon PKH. Meunyoe hana ituho tipék bak meulasah yue tipék. Nyang tanyoe peugah Allah geutanggong rezeki geutanyoe. Jok aneuk. Nyan meunan. Insya Allah. Tajok aneuk bak pendidikan. Beuna, beuna, maka beuna sikula geutanyoe, beuna beuet. Mai lôn tuan meuhi rugoe bacut jameun kon rugoe ngku. Ya, tapi watée lôn pike dari saboh segi laba hana sikula lôn jameun. Sebab ureuëng chik awai meulinggai. Bandua hana sikula lôn. Jadi watée hana sikula lôn, uroe nyoe itanyong lé ureuëng, "Teungku, droeneuh tamat peue jameun?" Na kuliah teungku hana, SMA hana, SMP hana lôn tuan. Ya, teuma laba lôn pike, laba, pakon laba? Aneuk murid lôn nyang beuet bak lôn jameun ka jeuet keu geuchik dum. Aneuk murid lôn, na padum boh gampông daerah lôn ku nyang murid-murid lôn jeuet keu geuchik. Jadi teuingat lôn dub awaknyan nyang lôn peubeuet jeuet keu geuchik, meunyoe lôn kujak sikula, keu camat ipakèk lôn. Ma meunyoe lôn jeuet keu camat pajan, meusti lôn paleng kureueng jeuet keu guru, meusti lôn na kujak sikula jeuet keu guru sikula, pajan kuat peurunoe ureueng. Ka keu tiep uroe lôn, meusti lôn jeuet keu guru SD, kon tiep uroe lôn, ini ibu Budi, ini bapak Budi, kon Budi nyan sabe-sabe pih hana peurunoe. Tapi gara-gara tajak beuet ka tateumeung peurunoe nèk Nabi Muhammad keu ureueng, bapak Nabi Muhammad, ya, ka tateumeung. Maka luar biasa rat nan, gara-gara hana sikula, meunyoe na sikula ka keu tugaih lôn, ka keu ini Iwan, ini Wati, nyan sabe tiep uroe. Maka hadirin yang berbahagia, nyoe malam nyoe geutanyoe ka na lam dayah, mudah-mudahan geutanyoe beujeuet keu ureueng dayah mandum. Amin. Amin. Pakon teungku? Bak saboh watèe lôn tuan jak u Medan jameun. Na lôn jak u Medan sigoe masa almarhum Abu Kumala. Bak rumoh Abu Kumala lôn jak. Watèe trok bak rumoh Abu Kumala, sampai neupeugah lé Abu Kumala, nyoe teuingat that-that lôn haba Abu jameun. Neupeugah lé Abu Kumala, "Jangankan ureueng," kheun Abu, "jangankan ureueng, manok," kheun Abu, "itoh èk, manok nyang na lam dayah itoh èk ngon manok i luwa dayah. Nyan èk saban kualitet laén," kheun Abu. Nyan hana tu'oh boh makna, kiban cara taboh makna. Geukheun lé Abu, èk manok nyang na lam dayah ngon di luwa dayah saban, tapi kualitet laén, apalagi manusia. Maka laba that ureueng Pirak Timu nyoe na dayah. Dan lôn kalon daerah nyoe cukôp le dayah. Laba geutanyoe na dayah. Pakon? Na ureueng beuet lam gampông. Aci teungku buka kitab Matla'il Badrin. Nah, ilôn hantom manyang lôn peugah bak kitab. Sebab hana tabeuet pun tapeugah manyang dak. Nyang biasa tabeuet-beuet i gampông. Ci neukalon lam kitab Matla'il Badrin masalah keulebihan ureueng jak beuet. "Idza marra muta'allim ala qaryah, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman mim maqabiri tilkal qaryah." Iza marra muta'allim, apabila lewat ureueng beuet. Ureueng beuet, muta'allim. Kon ureueng seumeubeuet, ureueng beuet. Ijak aneuk miet beuet, ala qaryah, lam saboh gampông, lewat mantong ijak keudroe. Yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman. Geupinah azeub lé Allah 40 uroe. 40 uroe geupinah azeub mim maqabiri tilkal qaryah. Daripada kubu-kubu nyang na lam gampông nyan. Ya. Teulewat ureuëng beuet bak jalan lewat, ureuëng lam kubu pré azeub 40 uroe. Mim makabiri tilkal qaryah. Gara-gara lewat ureuëng beuet ka pré azeub ureuëng lam kubu, apalagi lam gampông geutanyoe na dayah, cit ka pré total ureuëng lam kubu. Han kupatéh Teungku, han neupatéh neutré maté lé, neueu nyoe. Nyan, nyan ureuëng beuet, apalagi na ureuëng seumeubeuet. Nyan keuh jeuet ureuëng malém-malém, ureuëng saleh-saleh. Nyan nyang paih ureuëng nyan kon masa udeb, Teungku, meuninggai, meunyoe meuninggai, Teungku, nyang paih manyét tabloe. Manyét ureuëng malém tabloe. Meusti tanyoe lagée uroe nyan pat Abu Matangkeh, ya. Abu Matangkeh, nyan meunyoe jeuet bloe manyét, nyang paih cit tabloe manyét, tabloe manyét tapuwoe u gampông tanyoe. Ta-eu teuk bak kubu-kubu nyang na kubu le-le kubu, taseumiyueb inan. Keupeue? Pré azeub gob ubena gob. Ubena ureuëng lam kubu nyan teutrok malaikat, "Man rabbuka?" Tatunyok ju sampéng, "Eh, Abu Matangkeh, Abu Matangkeh." Na reuncana tanyong keu malaikat, "Oh, meu'en tunyok keunan." Geuteu'oh lé ureuëng pane mungken lagée nyan, ku ci neueu beuh tamsilan. Donya nyoe kan tamsilan akhirat. Peue nyang keujadian hinoe donya, Teungku, itu sebuah gambaran untuk akhirat. Hana patéh droeneuh. Ureuëng di akhirat singoh lam padang mahsyar, kiban peurjalanan ureuëng lam padang mahsyar. Nan tu'oh ureuëng peurjalanan lam padang mahsyar. Ci neubayang keu seuréng geuceurita lé teungku-teungku kan. Ureuëng lam padang mahsyar nyoe na nyang lewat meunoe, siu, lewat bak titi siratal mustaqim, siu, cepat kilat, ya kan? Na ureuëng siap meulet bacut, na ureuëng meulet, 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 sampai na ureuëng nyang ngop ngon ie reuôh, ya kan? Ci neueu teuk donya nyoe lagée nyan. Tu gambaran akhirat. Neucok kurusi saboh, neucok bangku saboh, watée beungoh neujak u Lhok Sukon. Atawa meunyoe hana neuba kurusi, na kurusi gob bak keudè, neulakée saboh di Lhok Sukon, ban beungoh neupeuduek kurusi bak binéh jalan, atawa neuduek ju bak binéh jalan, aci neupeurati teuk ureuëng bak jalan nyan. Itulah gambaran akhirat. Na ureuëng teungku ci lewat, ci neukalon soe nyang teuga that lewat nyan. Rupanya nyang lewat teuga that nyan Pajero Sport. Ci sigoe ci lewat, wuh, that teuga iplueng moto nyan, 140 iplueng. Tapi di likot nyan ci meuhi lambat bacut Fortuner. Ii, Innova. Ci meuhapit-hapit Avanza. Ii, meulek that-that moto mé bata. Keurupak keurupuk, keurupak keurupuk, keurupak keurupuk, rupanya awak babak rambung. Likot nyan RBT. Cuk, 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 awak sampoe broh teulat trok. Ngai tangen. Na ureuëng jak ngon tapak, na ureuëng nyang meu-eu-meu-eu lakée seudeukah. Itulah gambaran akhirat. Singoh akhirat lagée nyan. Ci lewat plé sigoe plé soe Abuya Muda Wali. Ci likot nyan Abu Lamno. Ci Abon Samalanga. Cu Tumin Blang Beuladi. Hi sampéng, Abu Paloh Gadeng. Ui, Abu Paya Basi likot, u, dada. Cru, ikoh nyan Abu Panten. Ni, Abu Matangkeh. Si Abon Buni. Ni, likot nyan Walid tanyoe. I likot nyan meuprek-prek lom, Pak Geuchik. Hai meunurot amal. Si Pak Geuchik pih saingan ngon Teungku Imum dua ke. Ya kan? Ikot nyan meu-eu-meu-eu, meu-eu-meu-eu, keu tanyoe that. Tajam Pak Camat tu. Nyang Pak Camat kiban, peue kiban Pak Camat, ben dayang lé. Uroe tu um dah Pak Camat. Keu Pak Camat nyang keu masa itu nyang rejih lôn na moto-moto dinas leupie jih, nyoe ka that-that gaya awak kah tu um jih. Mah na dinas uroe nyoe Pak Camat, bèk katanyong kutumbok, ngalak keupia kan tu. Peue dinas lôn lam padang mahsyar. Na nyang jak ba surat Pak Camat, entekén, hana entekén lé. Meunan lah paleng kureueng kan, di itu di akhirat. Nyan meunan udeb tanyoe, maka dunia, ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia tempat bercocok tanam untuk negeri akhir. Maka leubeh, ya, kelebihan tanyoe, tanyoe na dayah lam gampông. Ya, maka beuna dayah lam gampông. Ya, meunan. Alèh nyan tanyoe kelebihan meunoe, Teungku. Nyoe kelebihan, kelebihan ureueng malém, meusti tapeugah, enteuk tapeugah keu ceurita lahé Nabi beu. Kelebihan ureueng malém. Tanyoe ureuëng malém, sidroe ureuëng meusi malém saleh that-that. Maka tanyoe meusi na aneuk dara, teuk na aneuk dara sunat peutaba keu ureuëng malém. Nan deungoe? Nan deungoe? Meusi na aneuk dara neuh nyang tari-tari sunat peutaba keu ureuëng malém. Neu-eu nyang ka beuet-beuet bak dayah hana meulimong thon ka geubeuet, neupeugah bak teungku nyan, "Teungku, neumeukawen keudeh ngon aneuk lôn." Hai jeulamé hana payah neuba, Teungku. Geuteu'oi teungku nyang uma, payah lôn hana reuncana, hana payah reuncana-reuncana, neumeukawen ju. Bila peureulée takheun lom, "Hai teungku, meunyoe neutem meukawen ngon aneuk lôn, Honda Jazz lôn jok keu droeneuh, bajée jah lôn sôk ilôn." Sunat peutaba, han patéh cit nyang bak walid nyoe ta lôn peugah. Tajok aneuk teuh bak ureuëng saleh. Itanyoe kan meunyoe agen sabu-sabu ka lheueh lakée ka tacok. Ban ta-eu moto ubit raya, iba syuab, iba moto ubit raya, oh, maka tatueng laju lheueh meukawen ngon tanyoe ka trok moto polisi likot geuta geulék ku. Moto icok ka boh jaroe na bak bintéh moto meunoe mikat. Ka meuramah itu. Ya, meunan. Bék meunan. Ya. Jadi keulebihan ureuëng malém sineuk, sidroe ureuëng geupeugah lam kitab, jeuet tanyong bak ureuëng malém laén. Sidroe ureuëng meunyoe ka malém, meusi ka saleh, tanyoe, nyang peurtama geupeuamphon desya geutanyoe lé Allah. Desya meusi tanyoe malém, tanyoe saleh, geupeuamphon desya geutanyoe. Karena keusalehan geutanyoe rupanya nyoe keulebihan ureuëng malém bisa mensyafaati orang lain. Nyan trok u akhirat teuh lagée nyan. Ureuëng malém jeuet bantu gob. Nyak walét tanyoe, walét tanyoe di akhirat sanggob bantu gob singoh. Nyak, payah na ureuëng jeuet bantu gob. Soe nyang akan geubantu lé walét singoh di akhirat? Nyang peurtama geubantu keuluwarga. Nyang keudua nyan jeuet geubantu aneuk murit geuh. Meusi teukeudi gobnyan tamong syeuruga bak Allah, paih peuleuk syeuruga, jeuet geukheun, "Ya Allah, lôn han kutamong syeuruga ilée, ya Allah. Pakon? Murit-murit lôn ho awaknyan, ya Allah. Meunyoe hana neupeutamong murit lôn, lôn han lôn tamong lam syeuruga, ya Allah." Ha, maka geubri hak lé Allah. Jadi jeuet mensyafaati orang lain. Ya, meunan. Amalan tanyoe lagée nyan. Gara-gara saleh geutanyoe, malém geutanyoe, nyang peurtama geupeuamphon desya geutanyoe lé Allah. Meunyoe brat malém geutanyoe, geupeuamphon desya ureuëng syik, maka ureuëng syik geuyue jok aneuk bak dayah. Geupeuamphon desya ureuëng syik gara-gara saleh aneuk. Ban ka geupeuamphon desya ureuëng syik, gobnyan saleh aju-aju, geupeuamphon desya peurumoh lé Allah, maka ureuëng inong piléh lakoe nyang saleh. Beu-o-beu-o neuibadat ka na lakoe neuh. Cukéh bak lakoe, beujeumot bang neuibadat, beujeumot ikée hai ikot ibadat, ibadat droe neuh. Nya. Enteuk lôn boh tamsilan, enteuk lôn boh tamsilan laén beuh. Óh watée geupeuamphon desya peurumoh, meunyoe saleh that-that, geupeuamphon desya mak tuan ngon yah tuan teuh. Nyan keuh jeuet maka tajok aneuk bak ureuëng saleh. Jadi, keulebihan geutanyoe tapeukawen ngon aneuk ureuëng saleh, geupeuamphon desya tanyoe. Nyang keuh jeuet tanyoe yah tuan nyang na-na péng beu-o ibadat, peukawen ngon aneuk ngon ureuëng saleh, ibadat meulintée teuh. Itanyoe tasangkot droe teuh keunan. Tayue transfer bacut. Peugah bak meulintée ka transfer hai pahala biu. Ya, meunan. Untuk meunyoe ka malém lom, meusi saleh lom tanyoe, lé geupeuamphon yah tuan, yah tuan geupeuamphon keuluwarga, nyoe geupeuamphon ureuëng nyang toe-toe rumoh ngon ureuëng malém. Maka nyoe keulebihan dayah. Ilôn maka jameun watée lôn deungoe geupeugah lé gurée lagée nyoe, watée lôn beuet uroe jih, teuingat lôn ata Abu Keunirée peugah nyoe, ata Abu Keunirée peugah. Maka lôn jak peugah ateueh rumoh di sampéng dayah lôn peugah. Jadi geuboh tamsilan lé Abu Keunirée jameun meunoe geuh. Jinoe tacok kama lagée nyan saboh, talôb lam kama nyan. Watée talôb lam kama nyan, tapudeb teuk meusén, tacok meusén tapeuduek lam krueng ideh, meusén ie. Tacok pipa tapeulôb lam kama nyan, tatôb teuk pintoe, siap tatôb pintoe. Meusi rumoh tanyoe na kama, tapeulôb ju pipa lam kama. Tapudeb teuk ie teungku, rum. Meusi watée ka peunoh ie lam kama, kon lham teumpat éh nyang peurtama kan? Watée ka lham teumpat éh, hanyot bantai. Adudoe ék ju ie ka lap ngop leumari. Meunyoe lam kama ka peunoh ie, hôi jak ie nyan? Iteubiet bak ruang tamu. Watée ka peunoh ruang tamu ie nyan, hôi lé? Ilée u dapu. Meunyoe lam rumoh geutanyoe ka peunoh ie, hôi lé? Ilée lam lampôh. Lam lampôh geutanyoe ka meusiseue ie ka peunoh, hôi jak? Ijak bak teutang, ilée bak sampéng rumoh. Nyang keuh jeuet ibadat tanyoe ilée. Meu'en mungken ibadat tanyoe ilée keu gob. Ha, kan? Aci neueu meumaksiet gob meusangkot ngon geutanyoe. Maksiet gob meusangkot ngon nyoe. Itanyoe udeb nyoe ék jeuet meunoe. Meusi sampéng rumoh tanyoe meuzina, keurupak keureupuk meuzina. Itanyoe jeuet kalon-kalon dah. Meupeugah meunoe mantong jeuet, mubuet ju. Tapeugah ilong asai bèe rhot ateueh aneuk lôn, mantong meunyoe rhot ateueh keuluwarga kèe kutak, ya awak kahom gitu. Hanjeuet meunan, hanjeuet. Nyan meunan. Udeb tanyoe lam donya lagèe ureueng udeb lam kapai ie, Teungku. Ureueng udeb lam kapai ie na nyang bak ulèe, kan? Ureueng udeb lam bot. Na nyang duek bak ulèe, na nyang duek i teungoh lam kama meusen, na nyang i ateueh ideh, na ateueh bubông. Geubeudôh sidroe ureueng lam kawan nyan bak geuduek meugeupeuruhueng teuk bot. Geuduek peuruhueng bot. Geubeudôh ureueng bak ulèe geutreun geukheun, peue ka peugah ilèe? Geuseuôt nyan, peue urusan kah? Ikah pat keuduek, ilong bak ulèe, bak ulèe, bak ulèe duek. Ikah nyoe urusan droe, kupat teumpat duek droe. Geupike lé ureueng duek bak ulèe bot nyoe cit, mi peuruhueng dak jubek kalon. Geutreun ureueng i ateueh geukheun, peue ka peugah kah keuneuk peuruhueng bot. Geukheun lé ureueng i ateueh, keupeue ka peuruhueng bot? Geuseuôt lé ureueng peuruhueng, "Droeneuh pat neuduek?" "Ilong ateueh, ideh ateueh duek, bèk urusan ngon urusan gob." Nyoe cit. Meukalon-kalon teuh gobnyan peuruhueng bot sidroe. Watèe ruhueng bot nyan, watèe ngop, nyoe gobnyan tukang peuruhueng ngop. Kan awak-awak bak ulèe mandum ngop. Nyan, hana patéh. Mandum ngop, mandum rhah. Nyang keujeuet, watèe ta-eu ureueng peuruhueng bot nyan, tacok gobnyan lé taseumpam lam ie bèk ngop teumandum. Maka maksiet lagèe nyan lam gampông. Watèe ta-eu maksiet bèk kalon-kalon, mak alah jih urusan jih, peue urusan. Meuramah mandum teuh. Maka nyoe keuh hadirin yang berbahagia, meunyoe maksiet gob meunyangkot geutanyoe, maka bak geutanyoe na, "Man ra'a minkum mungkaran falyughayyirhu biyadih, fa illam yastati' fa bil lisan, fa illam yastati' fa biqalbih, wa huwa adhaful iman." Meunyoe gob maksiet meunyangkot ngon geutanyoe gara-gara ta-eu gob, meunyoe meunan ibadat gob, ibadat geutanyoe juga mengalir kepada gob. Maka nyoe keuh hikmah. Nyang keujeuet meunyoe na agen sabu-sabu meuninggai lam gampông, teuh neuseumiyueb, bèk neupeusapat ngon kubu gob, lam kawan kubu gob. Pakon? Eunteuk geucok jih meuramah gob ilèe dalam. Pane nyoe, Teungku? Nyoe. Tanyoe kan, geutanyoe hana musti geupoh, Teungku. Ipoh gob ta-eu tanyoe susah. Maka ci neu rumoh sakét geutanyoe, Teungku. Rumoh sakét geutanyoe uroe nyoe ipeusapat, nyoe keusalah rumoh sakét geutanyoe. Keuceulakaan ngon ureueng jantongan ipeusapat. Hanjeuet nyoe, jih keuceulakaan sama-sama keuceulakaan nyang jantong. Di ureueng jantong hanjeuet geu. Itanyoe ka rumoh sakét nyang ban trok ureueng jantongan sat, nyang hanjeuet geu nyang ipeutamong ju ureueng mupok Honda, bang geu, au, plak, maté gobnyan. Awai gobnyan maté ngon ureueng mupok Honda. Nyoe. Tanyoe leubeh sakét ipoh gob kadang ngon ipoh tanyoe. Hana patéh. Hana patéh. Meusi droeneuh ureueng inong kan, icok lakoe neuh lé peulisi, nyoe lakèe meu'ah contoh bak kan. Geucok lakoe lé peulisi, meugeupoh tiek lakoe neuh, ikeue droeneuh geupoh, geubuam. Nyan kiban peurasaan? Roh neukheun bak peulisi, "Jangan pukul dia, Pak, pukul saya saja." Hai teuteuet. Ya kan? Ya na. Meunan cit ureueng lam kubu geureubum geuhambo. Maka geutanyoe lagèe tanyoe udeb lam kubu nyoe lagèe udeb tanyoe ngon teutangga-teutangga nyoe. Meusi lagèe tanyoe udeb bak rumoh sewa, kana toe-toe rumoh nyan. Nyan meusi ureueng sampéng rumoh nyan geumupakè sabe-sabe tanyoe hai taduek ngon. Ék neuduek droeneuh, tanyoe droen, tanyoe ngon lakoe mesra, keudeh iblah radeh, hana peue pitip malam péh kanot. Kurutum lé kring, lé tuam, lé ci, lé rak jendela, ta ui, keudeh tapota, kanot ipo, cring, glah, ting, canca. Tanyoe taduek talom bak jendela, ék lemari, ék lewat rak jendela. Nyan roh taminah tanyoe, nyang keu meunyoe agen sabu-sabu inai ku, tiep uroe geuseukok jih, tanyoe-tanyoe susah. Nyang keujeuet agen sabu-sabu neupeugah kuburan meukleh. Jadi tapeugah ju saboh teumpat nyang khusus. Bila peureulèe awaknyan ku siap agen sabu-sabu nyan, bila peureulèe takueh ruek beubulat, tapeudong. Teuh-teuh nyang peujeuet teudong-dong nyan laén, awak laén. Aliran laén. Ha, bukai lé, ho ka trok cerita. Maka peunteng gisa basa bunoe, ha, tajak jok aneuk bak pendidikan agama, bèk sampai meusapeue agama. Jadi ukeue nyoe anco laju-laju lôn meunyoe hana jok aneuk bak dayah. Ha. Bèk sampai dia meunoe na. Nyang habéh sakét watèe jak jok, watèe aneuk meunikah, watèe aneuk meunikah. Teutrok rumoh bak teumpat bak kuakèk, geutanyong lé kuakèk bak linto. "Linto na sikula?" "Insya Allah na." "Na pernah jak kuliah?" "Hana." "Peue cit?" "Tamat SMA." Hana cit. Man, peue cit, SMP? Hana cit. Man peue cit, SD, ya? Iya. Na tamat? Hana. Glah padum? Glah lhèe. Linto glah lhèe. Geutanyong bak dara barô, "Dara barô, peue sikula tamat, SMA?" "Hana, Pak." "Berarti SMA?" "Hana cit." "SMP?" "Hana." "SD?" "Alhamdulillah." "Glah padum na tamat?" "Hana." "Glah padum?" "Glah dua." Linto glah lhèe, dara barô glah dua, tapeusapat dua, glah limong. Han tamat sikula, payah lahé aneuk miet saboh teuk jak jok glah sa, barô lhèe tamat glah nam. Sikula. Nyang habéh gura geutanyong beuet, na jak bak dayah? Hana. Man pat cit beuet? Na beuet-beuet sampéng bak rumoh, bak soe? Bak Kak Munah. Dayah sampéng rumoh bak Kak Munah jak beuet. Linto kiban ka bèrèh mandum, insya Allah. Ka siap lahé batén, insya Allah. Doa-doa manoe ka bèrèh? Alhamdulillah, Pak. Ci teh lé tiga, kheun keu wakét. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika. Geutanyong bak dara barô, "Dara barô, doa-doa ka bèrèh, doa-doa manoe ka bèrèh?" "Insya Allah." Ci lé tiga, tateh lé tiga, kadang na nyang kureueng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is. Doa tamong WC. Ai takhém nyang meunyoe lagèe nyan cerita. Man meunyoe dub sikula, dub nan beuet hana, peue tanyong mat. Kiban taneuk peurunoe aneuk ukeue ci neubayang. Maka taeu teuk ayah cukup gron atau watèe geuwoe teungku ngon Honda. Honda ayah i model geulheueh geuneupot. Watèe geuwoe malam. Teudeungoe su Honda ayah i lagèe su sinsu. Tidin. Geubeudôh ma siap jak buka pintoe, geuplueng ju buka pintoe. Siap buka pintoe lé ma. Watèe geubuka pintoe lé ma. Siap geucok eungkôt, na geupuwoe eungkôt lé ayah. Geukheun lé ayah, "Nyoe pat eungkôt tacroh ju mantong beuh, keuneuk pajoh bu, bèk ngon kicap mantong, bèk lé tamagun. Bèk tatagong kuah, that deuk aku." Ka keuh beudôh ma geucok eungkôt, keudeh bak dapu, keudeh bak dapu likot nyan, geupeuhu lampu, inan geuduek geucok kayèe sikrek, meugeupeusieng teuk eungkôt. Teungoh pusing-pusing eungkôt, geukheun lé ma, "Hai hana." Ayah, uma keunong tupi-tupi Morris, uma tupi model lagèe koboi peurabé guda luwa nanggroe. Sipatu pakèk ranté lam ayah, masya Allah. Teuta ayah keunong ileue li, masya Allah. Bajèe-bajèe oblong, kacamata, ubé raya ayah. Teuta ayah igroe that-that. Geukheun lé ma, "Hai hana." Nyoe pat ku. Neu-eu lé sinyak hai. Kam lé bunoe ka kupeugah, kutat lalée bak TV, neuh hana peulon-peulon TV, hana mi meurunoe beuet pi sikula, han keu galée bak TV. Ilôn hai kupeugah, neuh lôn peugah mi peureumeun that. Neu-eu lé hai tem belajar nyan, neuyue hai neuyue beuet-beuet siat neuyue ulang. Beudôh teuk yah. Geujak ayah, suap geudumpang keu ieng. Peulon TV! Bak geulée ai, peulon TV! Sipak TV, TV uluwa teuk. Ma keuh. Ibu dah nami peulon TV. Cok Quran! Meuulang! Macam-macam tu. Ha, kon gadoh ka beuet. Ha, bak geukheun lé yah sang-sang watée geukheun lé yah meunan, ayah ka 8 thon di Samalanga. Rupanya di Samalanga jak meukadet ka na keudeh. Ibu dan nami cok ju ama ku siap. Ipeuduek aju geukheun lé yah. Cok bantai. Antu bantai peuduek, bèk meunan peuduek Quran, hana adab. Tayah, bebere dah, ayah. Wah, hana adab lagèe kan. Keu bere ayah, tata ayah, baroekon mali keu teumeupeue. Pinggang ija krong. Yuk pinggang ija krong, icok ija krong lam namiet isok, ija, ija ayah, ija krong ayah. Ka jiputa inoe ka lagèe ban Honda raya. Tupi tok. Cok tupi, tupi, pi tupi yah. Di yah, pi ata lam peunoh jameun. Icok tupi lam namiet, bai tok ka tutôp mata. Ka beuet bacut, ibeuet. Peuleueh, pluk tutôp lom. Dudoe geubeudôh yai geucok ija sal, ija sawak mai geubalot-balot meugusak teulikot, baru arat tupi. Pakèk sal linoe likot. Kheun! Macam-macam. Adoh ngon TV sabe. Hana kamulang. Ka keuneuk kau. Malam barô, bak dayah Walid, beuôk neumiet, piala meunumpok. Kah gadoh lé ngon TV. Tang-tang ayah yuk juara cit jameun, padahai pané. Kheun ju. Buka télé neumiet. Pat. Lôn inoe, Pak. Ci kheun. Bismillahirrahmanirrahim. Alif teubaré a, nun teubaré na, kif pamim kif baré kum, in kuntum. Nyan, nyan. Alif teubaré a, nun teubaré na, kif pamim baré kum, in kuntum iulang. Dia ayah na peugah sapeue ngon. Ai kheun ju keu ba teubaré ba, geudeungoe lé mak ai deh. Geuseuôt mai teungoh geupeusieng kot. Hai oh! Puta kai kheun nyan. Alif teubaré a, nun teubaré na, kif pamim baré kum, ka anakum, keupeue in kuntum ikheun. Geuseuôt lé yah. Nyang keu ka lôn peugah lé patéh. Bak ka lheueh kupeugah hai patéh, padahai meuyah tan muphom. Dum nan agama, gat ukeue. Nyan lakèe bak Tuhan beutamong syeuruga. Syeuruga teuh taneuk tamong. Nyang abéh gura beuet hana, sikula pih tan. Nyoe keu program Walid, beuna beuet, beuna sikula. Nyang abéh gura sikula lom. Nyang reuncana jeuet keu peumimpin ukeue, na reuncana jeuet keu camat, sikula tan. Malam singoh ka mulang sikula, geukheun, "Cok buku sikula. Beulajar." Macam tu. Pat. Mi cok di buku, buku budi lé nami nyang cok buku budi siap ilap. Ilap buku budi. Kheun. Kheun lé nami, "Lôn ka hinoe, Pak, lôn ka jeuet, Pak." Ci kheun. Bismillahirrahmanirrahim. I N I ni, beuh u bu, deuh i di, ini budi. Dia hai geujeungeuk lam buku. Bang geu na gamba nami agam saboh ka beutôi nyang budi. Pane mungkin ramulah nyan. I N I ni, a deuh i di, tambah keuh boh u bu deuh i di, ini adi budi. Geujeungeuk lom na gamba nami ubeuet saboh ka beutôi nyan adoe nyan mungkin nyan adoe ni. Adék jih nyang ka beutôi. Teungoh ju yah. I N I ni, weuh a wa teuh i ti, ini wati. Bang geukalon gamba nami inong ôk meureuet ka beutôi. Di ayah gamba geu. Rupanya meuna teuk gamba ureuëng tuha. Gamba ureuëng tuha mat tungkat, iulang teuk I N I ni, keuh a ka, keuh e ke, tambah keuh beuh u bu deuh i di. Ka panyang hana jitu'oh ulang lé nami. Ikheun lé bak ayah, "Nyoe kiban, Pak?" Geu-eu teuk lé yah. Teuingat yah nyoe ureuëng tuha. Ini Abu Cik Budi. Dimai geudan-dan likot kakek nukun. Oh, tantang Abu Cik. Ingat nyan teuingat geuh bahasa Pidie sai wak ureuëng cik nyang ureuëng tuha Abu Cik. Nyang gura na gamba binatang ukeue I N I ni, L E le, tamah M beuh u bu, ini lembu, geukalon le gamba leumo ka beutôi. Alèh nyan dudoe ini kambing, geu gamba kaméng ka nyoe. Rupanya na saboh teuk gamba bua, I N I ni, M O mo, N yeuh E ye tambah teuh. Hana jitu'oh ulang lé aneuk miet, itanyong di bak ayah, kiban yah, geuseuôt lé teuingat yah. Kapan lôn nyoe? Dudoe teuingat geuh na geujak-jak u Malaysia, i Malaysia keu bua sibin ikheun meugulang teuk ini sibin. Maci neubayang dub nan jih yah sikula dub nan beuet dub deh. Ya peugah teuk, mari tapeugét nanggroe geutanyoe nanggroe Islam, leubong. Bukai lé. Ho ka trok cerita peubuet ka keunan. Ka, meunyoe meunan nyoe peunteng peundidikan agama, tajok aneuk bak beuet bak dayah Walid, daleh pih lagèe haba bunoe, ka lheueh peugah lé Walid trok bak péng thon hana geucok, tajok aneuk insya Allah. Ya, dan meunoe Teungku, nyang peurtama dak jeuet nyoe, cit droe tilée tajak. Nyoe nyang tuha-tuha tanyoe beutatem jak. Geutanyoe beujeuet keu contoh keu aneuk miet Teungku. Meunyoe geutanyoe han tatem jak, nyoe sifeuet geutanyoe Teungku ka le meunan. Beudôh watèe seupôt uroe, aneuk teungoh meu'en bola Teungku bak lapangan bola. Ka seupôt geubeudôh yah hai. Ban geukalon ka poh 6 aneuk meu'en bola, geucok kayèe teungku meugeutiyeub di aneuk. Aneuk geuh dua boh lam lapangan bola, ubé-bé raya badan aneuk. Geukheun bak aneuk, "Ma keuh kureueng aja wai eu lengon ya, ayah kah ipak geuba kayèe." Iplueng aneuk, geutiyeub aneuk, geukheun, "Wah, aneuk kureueng aja. Inoe hat mantong ka meu'en bola, ma keuh kheun u dayah kajak." Ibeudôh aneuk iplueng, untông aneuk bangai, sangkira aneuk carông teungku. Bayeue eu ayah geumat kayèe ubé sapai, ibeudôh aneuk icok kayèe teungku ubé boh beutéh raya. Meuilét teuk yah dua-dua. Ibeudôh ilét lom yah, "Keunoe neujak ma nu?" Geukheun lé, "Keupeue kalét kayèe? Idroeneuh neulét kamoe neuyue jak u dayah, idroeneuh maté mama na hantom neujak." Ya, beuna. Masya Allah. Geutanyoe beujeuet keu contoh lé. Insya Allah. Ci neueu beuh, meunyoe tanyoe jeuet keu contoh meunoe. Lakèe meu'ah dah bak dayah pih tajak-jak cit. Ka? Keunoe contoh. Oh, ka hana deuh gadéh nyoe. Oh, ka paloe. Payah gisa bateue. Rugoe awak kamera. Ka, awak kamera, kamera mantong nyoe bèk bak YouTube. Beuh. Malèe gob bèk. Enteuk meunyoe peureulèe meurumpok lôn. Meusi contoh meunoe neukalon. Ijih kan tanyoe peungaroh that ureueng chik. Peungaroh ngon ureueng chik. Aci neukalon bak TV teungku, aneuk Uya Kuya, na aneuk Uya Kuya nyang peugah-peugah sulap, nyang hipnotis ureueng kan. Aneuk Uya Kuya manyak ka jimeu'en sulap, bahkan ayah tukang meu'en sulap. Itanyoe meunurot ureueng chik. Uroe jih na aneuk-aneuk peunyanyi, aneuk Rhoma Irama, pakon jih meulagu sampoe uroe nyoe aneuk Rhoma Irama gèt meulagu. Iyah tukang meulagu. Aneuk Zainuddin MZ peujeuet jih dakwah, ayah tukang dakwah. Meunurot ayah. Meunyoe yah peulisi, aneuk jeuet keu peulisi. Meunyoe yah teuntra, aneuk geuusahakan beujeuet keu teuntra. Meunyoe meunan untuk menciptakan aneuk-aneuk nyang saleh lagèe nyan. Aneuk nyang saleh. Nah, jadi uroe nyoe meunyoe peureulèe aneuk bak saleh teungku, beusaleh aneuk. Tanyoe meunoe teungku. Udeb tanyoe lagèe ureueng keumawé. Na lôn peugah raka ceurita. Ureueng keumawé, na tom neueu ureueng keumawé? Keunoe neueu. Keunoe neueu lôn peugah, nyoe ceurita ureueng keumawé. Ya, hai. Nyoe geukawi. Tanyoe keumawé teungku, meunyoe peureulèe keu eungkot kan meunurot modal tanyoe kan? Meunurot modal tanyoe. Meusi sidroe ureueng geuneuk keumawé eungkot, eungkot krup. Lam lueng peue eungkot, ka eungkot krup kan? Eungkot krup, eungkot bacé, eungkot seungko, eungkot seupat. Nyan lam krueng, lam lueng. Meusi neuneuk kawé eungkot krup teungku, nyang eungkot krup neuneuk kawé, nyang peurtama geukawé hana payah raya that jih. Bèk neujak koh triang sibak raya jak kawé krup. Buloh mantong, nyan, siap. Meunyoe meunan buloh nyoe ubeuet, ci neukalon, siap ubeuet buloh. Kareuna geukawé ubeuet, beuneung ubeuet, bèk jak gantung taloe kapai. Beuneung ubeuet, kareuna beuneung ubeuet, mata ubeuet. Meunyoe mata ubeuet, empeuen ubeuet. Peue taboh keu empeuen? Glang, daruet, ka nyoe, seurabè, kon bèk ubeuet. Kareuna modal ubeuet, siap tati, plak ikab eungkot krup, eungkot krup pih ubeuet. Na tom neueu droeneuh eungkot krup bèk silop tualo raya? Hana. Pakon ubeuet ikab, ubeuet pangkai. Pangkai ubeuet, modal ubeuet, geukawé ubeuet, beuneung ubeuet, empeuen ubeuet, ubeuet meureumpok. Meusi droeneuh neupeureulèe neuneuk kawé bacé. Keuneuk kawé bacé. Nyan payah peurayeuk beuneung, peurayeuk mata, ban peurayeuk mata, peurayeuk empeuen. Meunyoe bacé takawé, peue takeu empeuen? Cangguek. Nyan meunyoe cangguek meunurot nyan ubeuet cangguek, ubeuet bacé teungku. Meunyoe raya peureulèe bacé, cangguek purèe gantueng. Ka? Jinoe ci neueu teuk. Uroe nyoe peureulèe geutanyoe teungku beuikab eungkot ié laôt. Eungkot ié ka ubé-bé aneuk miet raya trok beu ubé geutanyoe na eungkot ié. Meusi eungkot ié neukawé neuboh teuk empeuen teungku siap mata eungkot krup, bunoe mata krup, neuboh glang atawa seurabè neukawé ié, ék ikab. Han ku. Nyan kiamat donya han ikab ié teungku jeuet tes han ikab. Meunyoe eungkot ié taneuk kawé, paak keu empeuen. Meunurot nyan, nyang leubeh gura lom di ureueng keumawé salah alamat. Geukoh trieng sibak ubé raya, geuboh taloe cukôp raya, teungku taloe raya, mata kawé ubé raya, geucok pliek geuboh. Geubalot pliek bak mata kawé, geuduek teuk bak binéh laôt, geuputa teuk kawé, geuputa kawé, bak trieng sibak. Hi, geubalek keu blom lam uteuen geutik. Beuikab ié, ék ikab? Han bui ikab. Bèk ilèe na muphom ata lôn peugah. Hana lom. Ah, cit galom muphom, lôn teupeue cit lôn puwét-wét, nyan mu keujat trép muphom nyoe. Aci deungoe lom. Tanyoe meunan, uroe nyoe na peureulée aneuëk teubeusaleh. Lôn tanyong bak droeneuh, na galak neuh meulintée ureuëng malém? Ah, meunyoe galak meulintée ureuëng malém, supaya jih tapancéng, Teungku, nikmat Allah geupeugah lam kitab lagée nyan. Jadi nikmat Allah tapancéng ngon nikmat laén. Jih meunan, Teungku, meunurot tapancéng. Nya, meunyoe peureulée ureuëng malém nyan beugeuwoe rumoh geutanyoe, tacok aneuëk teuh, Teungku, nya, lagée haba bunoe. Siap taboh bak mata kawi, siap tabalek. Meunyoe nyang le-le pangkai, Teungku, ngat peureulée, taputa, taputa, hi, tahapit. Keudeh bak abon buni lé. Atau taeu bak nyang le lubok, bak lubok nyang le eungkot. Ho, u blang blaih deh, u Samalanga, ui, keudeh u Samalanga. Nyang keunan ju 6 thon, 8 thon, Teungku. Siap lagée ureuëng keumawe bunoe. Ban taeu siap ka 6 thon takareue sigoe-goe. Kadang ka habéh eumpeuen. Teuwoe aneuk miet tatanyong bak aneuk teuh lam inong. Kiban nyak? Biasa, Yah. Kiban biasa? Ka beuet mahali, Yah. Kon nyan kutanyong. Na ureuëng lakée kah ka nyak? Alah, Yah, nyang kengken. Oh, kalau ikab, aneuk kalau ikab. Siap boh eumpeuen lom. Hui, keudeh lom teuga teuk. Blum lom. Na meu-8 thon di Nai Samalanga. Geurudum mirintak teuga. Nyang pakai rintak neukareue ju. Iwoe aneuk miet, "Ayang, watée aneuk, teungku jih, Ayah." "Teungku toh?" "Teungku nyang seumeubeuet lôn suboh, Ayah." "Pakon aneuk?" "Peugah galak keu lôn." Ka ikab, ka ikab aneuk, ka ikab. Kareue ju, kareue ju. Ka jeuet woe aneuk, ka jeuet woe. Man geutanyong lé ureuëng, man peue jeuet 8 thon barô ikab, Teungku? Ha. Eungkot nyang meuhai ngon mangat payah ikab. Hana patéh. Eungkot ikan teunga lam laôt nyan cukôp mangat, eungkot nyang eungkot mirah, payah ikab. I laôt eungkot-eungkot mirah, eungkot raya nyan iyup ideh payah kawé, Teungku, teungoh malam. Galom teuntée ikab siat, Teungku, payah ikab. Eungkot bacé mantong payah, Teungku. Maka eungkot-eungkot rayeuk nyan payah tatambang, taeu lé, trok meudua uroe takareue lé, ban siap. Tanyoe theun bacé, Teungku, meuikab bacé, ban takareue siap, ban taeu ka uleue ikab. Tiek lé lom malam singoh, hi, teuntée ka meunyoe di laôt ka endong ikab. Macam lah, malam singoh ban taeu ka eumpeuen-eumpeuen ka keudeh watée jih, ka ipuplueng lé meuruwa. Ban taeu ka meuruwa, rupanya siap payah jih, Teungku. Eungkot takawé, eungkot bacé nyang mangat, nyang raya, nyang Teungku payah jih. Payah pasang cangguek, payah tapeugrob-peugrob lé. Kadang-kadang han meumada ngon tapeugrob nyan, payah tagrob droe-droe toh laén lé. Untuk meureumpok eungkot mangat. Rupanya meunan jih. Maka untuk meureumpok ureuëng malém nyan payah jih. Maka tiek lé bak dayah, meu-8 thon bah inan, Teungku. Meusi galai kab-kab, ka keubah 10 thon inan. Wah, untuk irong khom keudroe, Teungku. Nya, meunan payah jih. Eungkot rayeuk-rayeuk neupeurati hai irong khom barangkaho, Teungku. Nyang model bagah-bagah rong khom nyan ka suwiek, Teungku. Maka suwiek nyan barangkapat na bak tutu lok tukon taduek, siap, hana payah that keu eumpeuen jih teutoh ék meutamon ju keunan. Artinya, peue lôn keumeung peugah, nya, bak tamita ureuëng nyang gét nyoe payah tateumé, Teungku. Ha, maka tanyoe datang, alhamdulillah, Teungku. Sinyak lôn ka lheueh na linto baroe. Pane ureuëng? Awak di Pirak Timu cit, Teungku. Pane ureuëng? Ureuëng toto rumoh cit, Teungku. Suwiek hai bangai hai. Nyoe tangga teupeh ureuëng Pirak Timu. Ha, nampeue droe ku na Pak Kapolsek keunoe teurakong, ngon Kapolsek ku bawa patak woe sidroe di lagée haba. Ka tadoa ju ka ipreh awak nyan. Bukai lé. Ah, meunyoe meunan, meunan udeb tanyoe. Artinya, ngat lahé aneuk-aneuk nyang saleh, ayah ibu saleh. Ya. Idroe keu ureuëng inong ngat meureumpok lakoe saleh, droe keu beusalehah. Ngat meureumpok lakoe ureuëng beuet, beu ureuëng beuet. Ya, meunan beuet tajak beuet. Ladôm na ureuëng inong meunoe, Teungku, ci neukalon kan? Bék lé nan deungoe mantong. Contoh, na ureuëng inong meunoe, Teungku, bak Facebook ka ituléh kan, nama meusti nan Sapiah, nama asli kan. Tapi watée tuléh nan nama Sofa. Sofa kan kurusi kan tak? Nama Sofa, tuléh nan, kan? Pekerjaan mencari ridha Allah Subhanahu wa Taala, ya kan? Mendambakan seorang suami yang saleh, yang menjadi imam dalam hidupku. Peureulée keu lakoe menjadi imam. Ha, tanyoe meunyoe peureulée lakoe beujeuet keu imum, tanyoe siap jeuet keu makmum. Nyan ceurita. Jinoe keupeue imum tanyoe, i rumoh tanyoe na imum, nyoe hana makmum. Maka Allah hana lagée nyan. Meusti lagée contoh meunoe, tacok sidroe ureuëng di Pirak Timu, tapeugah geukheun lé Pak Camat, "Droeneuh mulai uroe nyoe lôn lantik jeuet keu geuchik." Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Ka, alhamdulillah Pak Camat, lôn ka neulantik jeuet keu geuchik, tapi gampông teuh." Geuseuôt lé Pak Camat lam uteuk rimba jih nyan dua di. Droeneuh geuchik inan. Man soe masyarakat? Bui. Meunyoe masyarakat bui keupeue geuchik ilée? Hana payah hari. Ya, meunan. Jadi, tanyoe meunoe beuka siap ilée. Artinya meunoe, meunyoe tanyoe peureulée beujeuet keu beuna imum di rumoh tanyoe, beuna ureuëng malém, tanyoe beu-ék peutimang ureuëng malém. Kan mudah lah peutimang ureuëng malém nyan. Ya, maka tanyoe beusiap. Ka, sinoe contoh. Contoh mendambakan suami yang saleh. Meunoe cerita. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.